Sanibonani and welcome to Wisdom X Magaziwe. Imina-ke ingane yamakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle. We are all about sharing God's word, wisdom, healing and sharing light for the world to become better. On today's video, I am here with a fact, a proof, an evidence that Israel is black. Israel is black. U-Israel yithina abantu abansundu. Amen. Hallelujah. The Bible confirms it. So I want you to go with me. Let's go together to Genesis chapter 28. And masithi siyabheka uGenesis chapter 28, we are shown how uNkulunkulu waka-Israyeli used to speak to his people. For example, Abraham, Isaac, and yena uJacob, whose name changed to Israel. So Israel ithina abantu abansundu. uNkulunkulu uyakhuluma ngamaphupho. uNkulunkulu ukhuluma ngevoice yakhe. And he trains you before you are able to hear him. And I know a lot of people will be like, "Ngane yamakhehla, ukhuluma ngani?" When you are being isolated by God, because of uAbraham wacela ukuthi asuke la ahlala khona, athatha abantwana bakhe, abafazi, umfazi wakhe, ahambe. Walalela ivoice kaNkulunkulu. uJacob naye, same thing. And uJacob wathi mefika kuleyo ndawo le, ethi uyalala, waba nephupho elide, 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 elide. Makafika in Jacob's vow at Bethel, makafika eBethel, waba nephupho elide. Till today uNkulunkulu usakhuluma ngamaphupho wethu. Till today uNkulunkulu usayisebenzisa ivoice yakhe. But kulomhlaba esiphila kuwo or kuleyikhathi esiphila kuwo, technology iyona esiphethe. I-technology takes a lot of our time and consume a lot of our time because of you are forever on TikTok, you are forever nje on TV, you are forever nje busy with entertainment, but awunaso isikhathi sokumlalela uNkulunkulu. Read your Bible, pray and just sit in stillness. Ukube uhlale endaweni equiet, ungakhalisi music, ungayenzi, just be one with your thoughts ukuze ukuthi owakho umqondo uthini, umoya oyingcwele ngaphakathi kwena uthini. So let's go to chapter 28. Chapter 28, I'm going to be reading from verse 12. This is when Jacob makes a vow at Bethel. So I'm going to read verse 12 up until verse 15 because I want to highlight that Israel is black. I want to highlight that part. Then he dreamed, and behold, a ladder was set up on the earth, and its top reached to heaven. And the angels of God were ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it and said, "I am the Lord God of Abraham, your father, and the God of Isaac. The land on which you lie, I will give it to you and your descendants." I will give it to you and your descendants. UNkulunkulu lo utshela uJacob lapho ephupheni. 14. Also your descendants shall be as the dust of the earth. Also your descendants shall be as the dust of the earth. Now umoya oyingcwele uba specific. Ama descendants, izizukulwane zeyizukulwane zakaJacob, are like the dust of the what? Of the earth. Masithi son of the soil, daughter of the soil. Hlabathi. You shall spread abroad to the west and the east, to the north and the south, and in you and in your seed all the families of the earth shall be blessed. Amen. Hallelujah. So ibhekisise kahle lento. Uthini uNkulunkulu lapha ku-14? "Also your descendants shall be as the dust of the earth. You shall spread abroad to the west and the east, to the north and the south, and in you and in your seed all the families of the earth shall be blessed." 15. "Behold, I am with you and will keep you wherever you go and will bring you back to this land, for I will not leave you until I have done what I have spoken to you." Ngiyamthanda u15. Kahle kahle siyachazelwa, u14 no15 bayakhuluma. uNkulunkulu confirms, number 1, that the descendants of uJacob are like the dust of earth, which is the brown soil. Number 2, uNkulunkulu uyakhuluma ukuthi your descendants are going to spread abroad, east, west, north, south, umhlaba wonke, and your seed is going to make your seed will make all families to be blessed on earth. Your seed, Jacob. Abantu abantsundu yibona abayenza wonke amafamily omhlaba ukuthi abe njani? Abe blessed. Aphinde athi ku-15, "Behold, I am with you and will keep you wherever you go and will bring you back to this land, for I will not leave you until I have done what I have spoken to you." Uthini uNkulunkulu? "I will be with you, I will be with you." So bayingakhi-ke abantu abantsundu who were taken captive to these other countries? Umuntu onsundu ugcwele yonke indawo. Ukhona la e-Africa, ukhona in the European countries, ukhona also in the east, in the west. Umuntu omnyama ugcwele all over. When we go to the book of Jeremiah, when we look at chapter 29 kuJeremiah, lapho ke siyachazelwa about the letter. We are shown a letter that uJeremiah wayibhala to the captives. Who are the captives? The captives are the descendants of uJacob. Why they were taken as captive? God has delivered them to their what? To their enemy uNebuchadnezzar. The King Nebuchadnezzar wabathatha labantu wayobayenza islave in these other countries. And as they were taken abroad, these black Israelites, as they were taken there, they were taken there bayoyenza islave, bayosebenza, bayogqilazwa and all of that. And guess what? Vele bahamba, kodwa uNkulunkulu wayenemilayezo ayindlulise kuJeremiah ukuthi as you have been taken captive, hambani niyoakha, nishade, nande, ningikhuleke ngenhliziyo yenu yonke iphelele. Uthi uma ungikhuleka, uthi uma ungifuna, ungifune ngenhliziyo yakho iphelele. Why uNkulunkulu wavuma ukuthi umuntu omnyama athathwe captive? Why? It's because of umuntu omnyama wajikela uNkulunkulu. Ethi meke mjikela uNkulunkulu, wakhonza ezinye ini? Ithixo. We are married to God. We are the chosen ones to God. As we are chosen, uNkulunkulu uyasehlela njalo, uyasambulela, uyasikhanyisela. We are that rich, we are that gifted because of we are chosen by him. Kubo bonke abantu abakhona la emhlabeni, uNkulunkulu usikhethile isizwe sensundu. Yingakho emehlweni wabantu la emhlabeni isizwe sensundu kuba ngathi isona esihluphekayo, isona esingathi sixakekile, isona esingathi asina direction, because of the wrong that was done by obabomkhulu bethu. They kindled i-anger kaNkulunkulu, and uNkulunkulu uyasibonisa ke la ukuthi mekezokukhesa, makathi ngizokukhesa wena nabantwana babantwana bakho, akukhese nje wonke ama-generation ukwenzile. But wathini kuNkulunkulu? "You will be kept in captivity for 70 years." For 70 years. Iyaphela ke i-70 years, and uma iphela, uNkulunkulu uthini? Wonke ama-Israyeli wakhe amnyama la awayenze ukuthi agcwala amathafa la, uzowabuyisa endaweni eyi-one. And mawuthi uyawubheka umhlaba khona manje, mawuthi uyayibheka i-economy, le inkulumo zempi, le inkulumo zokuthi ama countries, like the country that we know that is big and mighty in the economy, is just crumbling down. Mode you are watching the global news. So we are living in the times where ama prophecies wabo Jeremiah are becoming alive, alive, alive. The black Israel is standing up. So umuntu omnyama la ukhona, phakama, ngoba inkosi iyasiphakamisa. Inkosi ithi akazi ukusiyeka angakasigcini, angakasifufili isithembiso sakhe. Kunesithembiso uNkulunkulu wasenza kuJacob, leso sithembiso sisamile emazulwini, sisahleli lapho. uNkulunkulu ulindele ukusinika thina bantwana bansundu, thina ama descendants. So vuka uyithathe, vuka ngefaith, vuka ngamandla, vuka, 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 uthembe njalo ukuthi uNkulunkulu usibhekile, ubhekile ngaso sonke isikhathi. I love you so much, guys. Akube nobumbano, nozwano, nothando ngaphakathi kwamakhaya wenu. Mwah.